Mae mwy na 120 o filoedd o bensiynwyr yng Nghymru yn byw mewn Tlodi. Ond mae o leia 80,000 o'r aelwydydd hynny yn gymwys i dderbyn credyd pensiwn ddim yn ei hawlio. Mae'n stori debyg ar gyfer lwfan sgweini, pensiynau lluoedd arfog a gostyngiadau'r dreth gyngor. Yn aml iawn, mae yna filiynau o bunnoedd y flwyddyn o hawliadau ddim yn cael eu hawlio, am nad ydy pobl ddim yn gwybod amdanyn nhw neu yn credu nad ydyn nhw'n gymwys. Mi allai'r arian ychwanegol hwn helpu pobl hŷn i ddod allan o Tlodi a'i helpu i fyw bywyd llawnach a mwy urddasol yn ddiweddarach ni hoes. Felly, rhaid i Lywodraeth Nesaf Cymru sicrhau bod gwasanaethau cyhoeddus yn fwy rhagweithiol ac yn fwy effeithiol wrth ddweud wrth pobl hŷn pan fyddan nhw'n gymwys am hawliadau megis credyd pensiwn ac yn y blaen. Mae nifer o bobl hŷn wedi dweud wrth Age Cymru yn 20 bod eu lleisiau a'i safbwyntiau ddim yn cael eu clywed yn aml mewn cymunedau lleol. Mae'n hanfodol bod yna ystyried yn cael ei roi i safbwyntiau, anghenion a phrofiadau pobl hŷn wrth lunio a darparu gwasanaethau, yn enwedig nawr wrth i ni ddechrau adfer ar ôl y pandemig. Mae'n rhaid i bobl hŷn allu codi eu llais am y materion lleol sy'n bwysig iddyn nhw drwy ymgynghoriadau ac ymgysylltu ystyrlon. Ac wrth i fwy a mwy o wybodaeth symud ar-lein, mae peryg i gau allan nifer o bobl hŷn. Tra mae rhai pobl hŷn yn defnyddio'r rhyngrwyd, mae 51% o'r rheini sydd dros 75 oed yn well gen nhw i gael eu gwybodaeth drwy ddillau eraill. Ac wrth i ni glosio fwy at sefyllfa lle bydd yr holl wybodaeth a'r gwasanaethau yn symud ar-lein, mae yna risg gynyddol y bydd nifer o bobl hŷn yn cael eu cau allan. Felly mae'n bwysig fod Llywodraeth Nesaf Cymru yn sicrhau bod yr holl wybodaeth a'r holl wasanaethau ar gael ar-lein ac all-lein, a'i bod yr un ansawdd, ar-lein neu beidio. Mae'n rhaid iddi hefyd darparu ar gyfer y rheini sy'n ceisio goresgyn rhwystrau i ddefnyddio technolegau ar-lein. Ac mae llyfrgelloedd cyhoeddus wedi bod yn help mawr gyda'r mater hwn.